Abeg, wetin happen o? Wetin happen? Na copy I copy person, and na copy I copy person. I no kill person. Wetin happen? Make una leave me alone o. And the one wey you don cast me don do. Make una leave me alone. I be the first person wey go copy person? Abi I be the first person wey go buy Range Rover? So the time wey dem buy dem own, wey dem carry am go give dem as surprise, I no kukuma talk o, I no do anything. And if me sef come see better thing wey be say I like am and I take copy dem, even if na say I package the plus surprise, na me get my money and na me get the surprise wey I take do. Abeg, wetin happen? Make una leave me alone. My people, even if the matter never reach like that, wetin happen? Woman suppose to dey cover the fellow woman, no be say dem go dey cast dem. If dem copy you, why you no cover dem secret up? Must dem know say dem package the surprise? To my people, the matter be say as Iyabo Ojo and Mercy Aigbe dey tag themselves on top the surprise wey dem talk say dem carry give Mercy Aigbe, wey dem talk say this motor surprise wey dem carry give Mercy Aigbe, say na dem, and na Mercy Aigbe herself gangan package the surprise. Say e wan copy Iyabo Ojo as dem take surprise am with the Range Rover. She sef come see am, she come like am, she admire am. Say, oh, I go love say make person sef carry this one do surprise for me. And as she don wait sotey wey be say nobody fit wan carry that motor give her as surprise, she sef, she see say she get the money wey she take fit use buy the motor. She come carry her own money go buy the motor. After him buy the motor finish, he come look in her heart say, na like this I wan make this motor take reach my hand. And my people, I no see any wrong thing wey dey there. Na so Mercy Aigbe come look say, okay, me I carry the package give this person, make him do am like say him dey give me surprise. And my people, na so dem come talk say na Mercy Aigbe bestie na him cast am. Una know say lately many things don dey shele for this Nollywood people, meh, when you know say different different thing. No be say na from Mercy Aigbe and Iyabo the matter take start, but as dem come dey cast am now, e be like say dem wan make another thing happen between Mercy Aigbe and Iyabo Ojo. So, una know say sometimes, if person dey talk, na the person wey dem get, wey be say dem dey do enemy, na im dem dey tag dem for. But me for here, wetin Mercy Aigbe talk, I no think say na Iyabo Ojo im dey take talk that matter, but e fit just be say because im and Iyabo Ojo sef no too dey, and e be like say the matter wey dey dem midst, nobody fit solve am. As Mercy Aigbe husband wey be Lanre Gentry, dem talk say na im ex, wey talk say Iyabo Ojo and Mercy Aigbe as dem take be, dem no fit fight at all at all as dem be good friends. And the matter come take happen say when Iyabo Ojo celebrate im birthday, Mercy Aigbe no wish am, but Iyabo Ojo wish Mercy Aigbe on im birthday. But e come be like say after im wish am for im page, na so im go carry the picture down, like wetin Fathia Williams do Iyabo Ojo the time wey e celebrate im mother, wey im carry the picture of im mother put for im page and later go withdraw am comot. So wetin Mercy Aigbe come talk for here, im talk say make una be the woman wey fix another woman's crown without telling the world it was crooked. Una know say Mercy Aigbe as im dey so, e no deny the fact say im carry cook the surprise wey im get as everything don burst. Na Iyabo, Mercy Aigbe sef no deny am at all at all, because e know say the secret don reveal, e no fit cover himself except e wan make people eat am more. So im come accept am. And una know say after the matter wey be say Mercy Aigbe carry the motor surprise come outside, na so Iyabo Ojo come talk say na old thing make dem dey take do competition. And for this kind matter, before Iyabo Ojo reply, na Gistlover carry the matter come outside, where im take reveal where Mercy Aigbe bestie reveal am say why Mercy Aigbe copy Iyabo Ojo, say must she copy Iyabo Ojo on top the matter wey dey ground, say dem carry surprise give Iyabo Ojo. Na so im sef wan be and dey do carry me, say dem wan make dem give am surprise. So na wetin Mercy Aigbe come talk be that. For me for here, I think say Mercy Aigbe dey try tell that im bestie say even if dem cook the surprise, you suppose be the person wey go cover the shame up, no be say you go come dey there come dey tell the world everything wey happen. And wetin come be another matter wey dey here be say na so Mercy Aigbe come talk say make una pay close attention to people who call themselves friends and don clap for you when you win. Im come talk say they are frenemies, my people. Im tag make una block dem, make una, im talk, im tag make block dem, im tag no time. Wetin una dey wait for be say as im come talk say make dem block dem, una dey wait who Mercy Aigbe go block. Maybe im go go block Iyabo Ojo, abi na im bestie im go block. And una know say as the matter sef take dey go, dey go for the Nollywood industry. So una know say Mercy Aigbe wey dey talk say the person wey no clap for you when you win, say no be your friend, even if dem call themselves your friend, but if dem see say you dey do better thing and dem no clap for you, make una be careful for that kind person. My people, make una help me ask this Mercy Aigbe wey wetin happen as Toyin Abraham sef im dey take do success thing wey e no clap for am. And una know say e be like there be one person for that Nollywood wey be say I dey put my eyes, my people, I go burst the tori very soon. And that person, e be like say that person wey I dey talk, okay, me I no talk am, maybe you know be say me I concentrate on wetin we dey talk. As Toyin Abraham now buy this gengenji wagon, Brabus, wetin dem dey call am, my people, the motor big. And me ask Mercy Aigbe, even congratulate Toyin Abraham on top this thing wey im do. I come in peace, my people. As Gistlover go talk, Igewedu Oniwoluwa, ire o. Please subscribe, subscribe, share this video, subscribe to this channel, tell your friends to subscribe to this.